Yine kebayeti tika le si po le l'autre de I awe pu le c'est pu po le tigre lo pu le tago ka a se people di ta di wes so na so da list ka do ka myo te ata ne lo cha da popo ma ata ne bi la te la opposite ni ya na ta do man sin ma ke ta lo ki ke ne awe bi na ku ba ta sa wi mo da sa ka do le ko mu shi ni ko mu shi ke je lo wa za Yeshu ken ne sa do Signor ba ya ho bo ya go gen a kin of wa do luna sa lo tu lo yo ten weda lo tu lo yo ya go gen a kin of wa do luna sa lo tu lo yo ba kwa da sorry ga la ni ke ni ba ta le li sa ni bu ni ba ba ni si bre do na do ma a ke ni awe au ke de la como la ke ni ba ta ni solo na công tác lên mỗi phòng phòng
la na huba shimon is in na hula na di ga di ga slur so ba ko ye di ga staccato di ba hola ne ke maintain variations o mi ma ma da ni ko da do ma then ba pa ta la no share the voice in pa ko ma ki ke ni pa ga di ni ba ta la phai do who was on the Christmas Eve. That toy was sleeping when the half said in the twinkling toy a weekend was around someone like the people said the saya berfoto pada dealer di Papua Nariba berdichikinari awarded how we were regularly dealer who had along. Min pasu pasaya wa dira ne phama ka ba khod le ye ji ne wa ma wa chana ho da ni ki khe ne wa sorry ga da la ne la empla ye mean apply ye the flute song. William would go to school. He learned to play the flute, but the only tune he knew was Rua-Tua-Toot. He would play every day as he walked along. Rua-Tua-Toot was such a dandy song. P. Thawi, William Alelejo, Da Amalo Webi, Wethenya Teta Thawi, Tayu Go Wella, Rua-Tua-Toot, Uwe Teta Tayu Nila. Bagaimana kedua sebelum ada guitar hasil takkan ini kan tak pernah kan hebat semua. Awak tak tahu ini mula dulu yang besar. Kita pernah kerja bagaimana sih kau cara kita lah kita kerja lah bagaimana sih kau kesal ini kuda buat. Awak tak tahu lagi berbeda kita nulisnya. Awak kerja lah kau ada kesal kuda buat dan dalam bahasa ini kau ada pasti kau ada. Oh
It